Assalamualaikum dan salam hormat untuk siaran video kali ini. Semoga hari Tuan dan Puan berada sentiasa di dalam rahmat Allah subhanahu wa ta'ala amin. Jika Anda melihat dari nilai uang ringgit yang saya diperolehi daripada saluran YouTube ini, saya bolehlah Anda labelkan saya bagaikan sebagai seorang mat jenin yang sentiasa hanyut dalam mimpi-mimpi siang beliau. Ataupun melihat saya sebagai sebaris dengan si pungguk yang rindukan bulan pada harinya agar hari bulan pulang ke kembali ke riba kami bakal menjadi satu perkara yang possible. Maka apakah motivasi saya, sebagai taraf saya dari segi agama yaitu level orang awam, yaitu terma yang digunakan kata lawan pada terma agamawan, izinkan saya kongsikan pada Anda semua pada portal resmi Mufti Kuala Lumpur di mana dengan tajuknya, bertabayun di dalam berita yang diterima. Untuk makluman seterusnya audio ini akan membacakan teks yang dipaparkan di dalam portal pejabat Mufti Kuala Lumpur. 16 Juni 2019, mutakhir kini, dalam era globalisasi yang serba maju, seiring dengan kecanggihan teknologi global, tidak menjadi satu kemustahilan dan kesukaran bagi seseorang untuk menyebarluaskan sesuatu maklumat untuk disampaikan kepada masyarakat. Bahkan manusia kini lebih banyak berinteraksi kepada alam maya yang terkumpul di dalamnya limpahan berita yang diperoleh melalui berbagai saluran seperti surat kabar, majalah, media massa, WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, dan sebagainya. Taib sahaja kata kunci pada engine carian internet, setiap perincian maklumat yang diperlukan akan dipamerkan. Isunya, adakah maklumat yang mudah untuk diperoleh ini, mampu untuk ditapis dan dipastikan kebenarannya? Kehidupan bermasyarakat pada hari ini tidak lekang daripada membincangkan isu-isu semasa sebagai bahan gosip dan hujah dalam mengadu domba di antara manusia. Kita sering terlupa bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala berpesan di dalam firman-Nya bahwa umat Islam perlu bersikap hati-hati dengan cara meneliti dan mencari bukti yang berkait dengan isu mengenai sesuatu tuduhan atau hal yang menyangkut tentang identitas seseorang. Adab atau sikap yang terkait dengan tabayun ini ditekankan agar kita tidak terjerumus dalam kancah fitnah termasuk juga mengelakkan daripada mendengar atau membaca berita yang membahas keaiban dan membahayakan pemikiran. Demikianlah akhlak dan prinsip Al-Quran untuk sentiasa bersangka baik dan tidak gopoh dalam membuat kesimpulan akan sesuatu perhabaran. Definisi tabayun merupakan perkataan yang berasal daripada bahasa Arab yang bermaksud menthabitkan dan menyemak asas kebenarannya. Berita atau sebarang maklumat yang diterima seharusnya diteliti dan dipastikan terlebih dahulu kebenarannya dan ketepatan informasi bagi mengelakkan sebarang agenda atau perkara yang tidak baik berlaku seperti fitnah, menipu dan memburukan seseorang yang lain berlandaskan hawa nafsu dan sifat kebencian. Perintah untuk tabayun merupakan perintah yang sangat penting agar kita dapat mengelakkan dari berprasangka. Imam Al-Syaukani berkata, yang dimaksud dengan tabayun adalah memeriksa dengan teliti dan yang dimaksud dengan tatsabut adalah berhati-hati dan tidak tergesa-gesa, melihat dengan keilmuan yang dalam terhadap sebuah peristiwa dan kabar yang datang, sampai menjadi jelas dan terang baginya. Lihat Fath Al-Qadir, Mei 65. Syariat tabayun, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan supaya menyelidik serta mendapat kebenaran berita yang disampaikan seseorang. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan perkara ini di dalam Al-Quran, firman-Nya. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. الله. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan dari sangkaan, supaya kamu tidak menyangka sangkaan yang dilarang, karena sesungguhnya sebahagian dari sangkaan itu adalah dosa, dan janganlah kamu mengintip atau mencari-cari kesalahan dan keaiban orang, dan janganlah setengah kamu mengumpat setengahnya yang lain. Adakah seseorang dari kamu suka memakan daging saudaranya yang telah mati? Jika demikian keadaan mengumpat, maka sudah tentu kamu jijik kepadanya. Oleh itu, patuhilah larangan-larangan yang tersebut, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Sesungguhnya Allah penerima taubat, lagi maha mengasihani. Surah Al-Hujurat, 12. Syekh Abdul Rahman Al-Sadi mentafsirkan akan di atas bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala melarang berprasangka buruk terhadap saudara muslimnya. Ini menunjukkan bahwa betapa pentingnya mengetahui kebenaran sesuatu berita yang disampaikan. Ia bagi menjaga ikatan persaudaraan sesama muslim itu satu perkara yang harus dititik beratkan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi 'alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala syafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Shadaqallahul azim. Adab menyampaikan berita. Dalam menyampaikan berita, seseorang itu mesti bertanggung jawab dalam segala ucapan dan penyampaiannya. Oleh itu seharusnya berhati-hati dalam setiap aspek yang dilakukannya. Hal ini karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang berat terhadap perbuatan ini dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memperingati umatnya supaya berhati-hati di dalam menyampaikan sesuatu berita seperti hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maksudnya, sesungguhnya seseorang terkadang berbicara dengan kata-kata yang dia sangkakan tidak mengapa, lalu, tanpa diduga, dia terjerumus dengan sebabnya ke dalam neraka, yang kedalamannya sejauh perjalanan 70 tahun, riwayat Al-Tirmizi, 2314, berdasarkan hadits ini,
Al-Imam Al-Mubarakfuri menjelaskan bahwa sebahagian manusia memandang remeh perkataan yang diucapkannya sehingga dia tidak menyangka perkataan tersebut menjadi penyebab kepada dia dihumban ke neraka. Lihat Tufah Al-Ahwazi, Desember 79, kaidah menerima berita, akhlak dan prinsip yang terkandung di dalam Al-Quran mengajar manusia sentiasa bersangka baik dan tidak terburu-buru dalam membuat kesimpulan dalam sesuatu penghabaran. Hal ini ditekankan oleh Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maksudnya, jauhilah daripada berprasangka buruk, karena prasangka buruk merupakan dusta yang besar. Dan janganlah melihat kesalahan orang lain, dan janganlah suka mencari-cari kesalahan orang lain, dan janganlah saling membenci, dan janganlah memutuskan hubungan persaudaraan, atau berkonspirasi. Akan tetapi jadilah kamu semua sebagai hamba Allah yang bersaudara, riwayat Al-Bukhari, 6724. Kecanggihan pelbagai alat komunikasi dibantu media sosial seperti WhatsApp, Facebook, Twitter, dan seumpamanya mempercepat penyampaian segala maklumat dan juga berita media sosial seperti ini adalah termasuk alat komunikasi. Hukum asal menggunakannya adalah harus jika tujuan dan kaidah penggunaannya tidak melanggar mana-mana hukum syarak. Ini berdasarkan fikah. Maksudnya, asal bagi sesuatu perkara adalah harus. Rujuk Al-Asba'ah wal Nazair, Al-Suyuthi, 1133. Kesimpulan, dalam konsep menerima atau menyampaikan sesuatu berita itu, untuk memastikan kebenaran dan keabsahan sesuatu berita itu mestilah melalui beberapa proses supaya dapat memperhalusi dan meneliti kabar itu. Oleh itu, beberapa faktor-faktor yang patut diambil berat ialah, mestilah berhati-hati di dalam menyampaikan sesuatu berita, memastikan tidak akan berlakunya salah faham dan kesalahan dalam fakta yang boleh menyebabkan fitnah, memastikan kesahihan dan kebenaran berita yang diterima atau yang akan disampaikan. Tidak terburu-buru dalam membuat kesimpulan sesuatu berita, menanamkan prasangka yang baik dan menjauhi suuzan, prasangka buruk, sesama manusia. Menjaga silaturahim dan tidak memutuskan hubungan silaturahim di antara masyarakat. Perselisihan yang berlaku akibat daripada kekaburan maklumat atau berita yang diperoleh menjadikan seluruh masyarakat hidup dalam keadaan sentiasa syakwa sangka terhadap sesama sendiri, namun lebih mudarat lagi apabila melibatkan keluarga atau kerabat yang terdekat. Inilah bala dan perkara yang mesti diambil peduli dan sikap yang tegas dalam mencari dan menyampaikan maklumat dan berita yang betul dan tepat. Kami akhiri untuk sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita sentiasa mendapat petunjuk dan dihindari daripada didedahkan aib. Maksudnya, ya Allah, sesungguhnya kami memohon kepada MU keampunan dan afiat di dunia dan akhirat. Ya Allah, sesungguhnya kami memohon kepada MU keampunan dan afiat pada urusan agama kami dan dunia kami. Begitu juga keluarga kami dan harta kami. Ya Allah, tutuplah aib dan aurat kami. Amankanlah perasaan takut kami. Ya Allah, peliharalah kami dari arah depan kami, belakang kami, kanan kami, kiri kami, atas kami dan kami berlindung dengan MU daripada kami di bala melalui bawah kami. Ahukum fillah. SS Dato, Seri Dr. Zulkifli bin Muhammad Al-Bakri, Mufti Wilayah Persekutuan, 16 Juni 2019 bersamaan 12 Syawal 1440 Hijrah.